Tuzan caan ah Rungtlang au thawng in kan rak in don ṭhan hna. Dawtmi u le nau hna, tuzan caan ah mipi thazaang a kan pemi vialte like le share in rak kan bawm u law cun kan ngeihchiah kan chawva lungthin dihlak in kan ram le miphun ca CDF Hakha caah ṭang hna usih ti kha a hlei in vun in sawm kan duhmi hna si. Tuzan caan hi America lei cu nihin thaizing hi cu har ngaingai snow a tam tuk hringhran i leng zong chuah khawh si lo. E ṭihnung ngaingai tu lio hi thlichia zong hrang lai ti seh thaizing hi zeidik kan lawh te hnga. Sihmanhseh Pathian nih kan umpi selaw kanmah le kan umnak cio ah damnak he lam kan hruai hram seh ti kha vun chim ka duhmi si. Tuzan caan hi ka hin Puze le keimah le Henry kan si lai i a lutmi kha vun lut pah chom te ko hna selaw caan a tlin cang caah kan vun thawk chung lai i tuzan caan ah dawtmi u le nau hna nan hmai ah chim kan duhmi cu kan chim ciami lengmang bang tuzan caan hi Laitlang lei ah damlo ruangah nunnak a kan liamtakmi ngaihchiatnak a tongmi chungkhar vialte nan dihlak ka hin NA support team in le CDF Hakha aiawh NA support team aiawh in nan ngaihchiatnak nan lungkuainak vialte kan in hrawmpi hna. Nan lung ngaihchiatnak le nan mitthli tlaknak kanmah nih zeihmanh kan tuah khomi um lo, hnemhnak zong kan tuah khomi um lo. Sihmanhsehlaw kan biakmi Pathian tu nih innchungkhar khar vialte kha in hnem hram ko hna seh ti kha hika hmun te hin vun chim ka duhmi si. A kan liamtakmi kan nau Ngun Sai Aung hi a liamcia caan ah rianṭuan a rianṭuannak le a cawlcanghnak vialte ka hin Pu Ze zong nih vun chim te lai. Chungkhar aiawh lei bantuk zong in Pu Ze nih vun chim te lai i dawtmi u le nau hna Ngun San Aung caah ngaihchiatnak pawmpinak ah chaw le va zong in bawmh khawh a si ti kha vun chim ka duhmi si. Hi amah hi a dam lo ruangah a kan liamtakmi a si i tuzan caan bantuk zong ah hin hi bantuk tlangau ah hin har ngaingai mi cu kalei khin a dam lo ruangah a kan liamtakmi ngaihchiatnak a tongmi chungkhar vialte le US ram khuazakip ah a ummi chungkhar vialte ngaihchiatnak nan ton liopi nan lungkuai liopi a si ko nain hika hmun in ṭhut lo awk a rak ṭhat ve lo caah vun kan ngaithiam u ti zong kha chim ka duhmi si. Tuzan caan ah mipi a kan zohmi vialte zong nih thazaang pe ding in hika hmun te hin ka vun in sawm hna. E kan in chim lengmang bang Misin David thu cu kum 2000 le kum 20 le kum ruk chung ah hin zeitik setset khi cu aa thiang lo nain hihi pehzulh in ṭuan ding a si caah dawtmi u le nau hna kan thazaang a der ko caah ralkap lei in kan thazaang tampi a der i raltuknak phunkip kakip te ah kal le um a si tikah kuan le zen le a phunphun meithal tiang in tampi kan herh ti kha vun chim ka duhmi si. Kum 20 thong kum 20 le kum ruk chungah Misin David Thu hi timhtuahnak nganpi a um caah mipi lei in thazaang nganpi in bawmh le chanh kan hau timi kha tuzan caan zong hin vun chim ka duhmi si. Tuzan caan hi biatak tein thazaang rak chuah u law a phunphun caah rak kan bawm hram u ti kha vun chim ka duhmi si. Tuzan caan ah ngaihchiatnak a tongmi chungkhar vialte nan ngaihchiatnak kan in hrawmpi hna ti kha ka bia ka vun donghter i ka hin kan hlasa farfar zong a vun luh caah tampi kan i lawm. Asiahcun Pu Ze sinah kan vun kal lai i Pu Ze nih amah nih a duh ning tein a ṭha a rem ti ning in caan a vun hman te lai i cu a dih tikah ka hin. Farfar nih hlasak zong aa tim ṭheo lai kan tiah ka ruah i Farfar nih hla a vun kan sak piak te lai ti kha a vun chim ka duhmi si. Lai lei siar le a phunphun in thazaang rak chuah ding in hika hmun hin kan vun in sawm ṭhan hna. Siseh Pu Ze tampi ka lawm nang sinah caan ka vun in pek. Ka aw fiang map ke. Nihin ni bantuk ni sunglawi zerpi zan in e lei cu zerpi zan si Kawlram lei cu nikhat ni zing dam le lawm tein kan biak Pathian a kan ni a kan phakter caah kan thawk bik ah kan biakmi Pathian cungah lunglawmhnak kan chim te ka duh. Cun CDF Hakha North America nih tlang kan aunak vialte ah thazaang a kan petu, a kan zohtu, like le share a kan bawmtu kan mipi nan cungah kan lung ai lawm tuk ti zong kha vun chim chih ka duh. Tunai ah kan host Kep nih chim cang bantukin khan atu lio cu ngaihchiatnak Hakha CDF nih kan ton lio pi si. Nizan naite taktak ah Mission David ah kan ralkap tampi nih nunnak a kan liam tak, hliamhma tampi ai khawngmi an um. Kan ngaihchiat tuk lio a si, kan mitthli hmanh a thiang rih lo ti awk a si. Cu lio caan ah ni thaizing kanmah lei ni thaizing anmah le Kawlram lei nizan Tikah CDF Hakha Central Council i kan bochan mi kan nau kan dawtmi Salai Ngun San Aung nih ruah lo pin a kan thi tak tiah tuzing ah ramchung lei in kan CS Chief of Staff nih thawng a kan thanh. Kai hloh ve tein ca ka rel tikah ka it kho ti bak lo. Khua ka ruat i a tuanbia a kong hi ka ruat ve lengmang kan kawi awng hi kan na kan ngakchia te si. Sihmanhsehlaw a cawlcangh ning, atu pau dothlennak a chuah hlan te hrimhrim in mino lei ah a active ning Hakha nih cun kan rak bochan takmi, kan rak zohthla taktakmi kan arfi bantuk khat a si. A khuaruahhar tuk i ziah nizan naite cu pei ka pa dam lo i ti zong cu thawng a kan thanh ko cu tiah a ceu ka hei chawnh colh a upa. A ceu hi aa daw ngaimi kan si. A ceu hi cun a si ko paze mati cun mati cun si tiah thawng a vun ka thanh chin a vun ka chimh chin tikah ka khuaruahhar ka ka ar ngai ve. I kawi awng hi a pa nizan ti ni te ah a pa nih a kan liam tak. I a pa thlantlak ah zerhteni a si. Pa thlantla i zerhteni ah a thaizing zerhpi zing pahra ah a kan tluk tak i ruah lo pin hitin a kan liam tak hi si. I anmah chung hi kawi awng te chung hi unau pahlei khat an si. Amah hi a hniang bik si. I fanu pakhat te a nei. A fanu ah hin a min ah Daina Van Sui Bawr ti si kum khat te lawng a si rih ngakchia te a rauh tak. I amah kawi awng hi kum 30 le kum ruk si. Mino te ai duh saling cing bak khi si. I Hakha CDF nih cun kan bochan taktak mi khi a si. I chim ding hi a tuanbia hi a tam taktak kong hi. Tuzaan zong ah kei zong kawi awng kong chim ka duhmi cu pau dothlennak aa tel hlan ti hrimhrim in hin Hakha peng mino cawlcanghnak a siseh, Chin civil society mino cawlcanghnak a siseh, politic lei ah mino item in siseh, mino kandah lei in siseh, a cawlcang bikmi si. Paletwa AA le Kawlralkap an rak i kah lio ti bantuk zong ah Paletwa ralzaam pawl ca te hna zong khan fan rak kawl i amah kutai te hna tiang a va kal. A si khawh chung i ai zuam bakmi si ah hi pa te hi cu kan miphun nih kan bochan taktakmi a si te lai ti khi ka rak ruah ngaimi khi si. Cu pinah pakhat te na ngai ye lei ti ko usih law hi lei hrimhrim ah a rak fian ngaimi pakhat ka uar ngaimi te cu hi zawn te ah hin biatak tein kan i pehtlaihnak si. Pau dothlennak aa thok hlan ah hin cucu zeidah si ti cun minority government timi a um dan hin a rak fiang. Hihi kan Lai miphun nih kan fian lem lomi si. Minority government cu zeidah si, majority government cu zeidah si ti bantuk khi kan fiang lem lo. Kawlram cu parliamentary democracy system in ai ukmi kan si tikah Pi Thawng Sut Hluttaw ah khin vote 600 leng a um, 664 si rua ka ti khakha um i mah i hnarcheu tlin lawng ah khin cozah ser khawh si. Cucu zeitindah a lung ai fian ding si ti cun tlangcung party pawl hi kan lung ai rual i tlangcung party nih tlangcung kanmah le kan ram kan hmunhma cio ah teinak kan hmuh cio dih a si si cun NLD nih khin Kawl ah hmu ve ko seh. Asinain te NLD nih khin amah lawng in majority cozah timi kha a ser kho lai lo. Ziah ti cun Kawlram upade nih cozah ser khawhnak ding ah MP seat kha NLD lawng nih a tlinh lo. Kawlram chungah khin. Tlangcung mi tel loin maw Kawlram area chung lawng khin. Mah caah cun teinak cu a hmuh lai nain ten cozah a ser khawh lai lo tikah tlangcung party kha cozah ser ah kan sawm te lai timi kha a fiang tuk. USDP cu Kawl ralkap party an si caah a sawm hna lai lo cu a fiang tukmi si NLD nih. Cucaah cun tlangcung party kan i lungrual si a kan sawm te lai i kan duhmi kha vuanci ne ah panga silo cun pahnih na kan pek lo cun cozah kan i fawmpi lai lo ti khawh si. A chiat khi zei ka ti lai a chiat kai khawh an si. Kha bantuk kha kan si kho ve timi kha a rak fiang tuk Ngun Sa Nawng nih hin. Mah lio ahcun a luan ciami kum kha leng khan a si cang. Ngakchia tein rak si rih. Kum 20 le kum 5 hrawng te lawng a rak si rih. Mah hin ka hi chim duhmi cu aw hi pa te hi hmailei kan miphun ah bochan awk tlak taktakmi hruaitu pei si te lai hi ti khi ka rak upat ngaimi khi si. I amah hi Hakha Min Aung Hlaing nih ana ting 2021 February ni khat ah hi le cangka tein Hakha lamzawh a kan hruaitu bik hi amah hi si ko fiang te chim ahcun a kan thokpitu ti awk si kan pelh lai lo ti kan chim cun maw e a kong ahin tlawmpal te a tuanbia te vun chim ka duhmi cu a sianginn kainak ahhin 2008 in 2012 kum tiang kha Bachelor of Theology, Biblical School of Theology Rangoon ah khin a rak kai. I 2015 kum ah BA in History tamai in a qualify. Kalay University ah kai i 2018 ah khan a dih. 19 kum ah Master Degree MA in tamai in MA a dih. Rangoon University ah a kai cuahmah lio ah tu Min Aung Hlaing nih uknak a lak hi a si i ram caah a pum ai pek hi mah in cun a nunnak zeizong vialte a thap hi Rangoon University ah master a kai cuahmah lio pi ah a cangmi si. I fimthiamnak lei zong in kan bochanmi master tiang a kaimi si. I a ceu zong nih a ka timi cu amah hi ram ramleng ah sianginn kai khawhnak chance a neimi si. I rambuai hnu ah hin na a sianginn hi peh ding in hin ramleng ah lam a rak neih ko nain tein a duh lo. Hi tluk in kan nau le kan ralkap kan nau le nih nunnak an pek cangmi hi zei ruang dah kan kaltak sian hna lai a ti. A khunye tampi a nei ko nain tein a kaltak dih cikcek i ramtang bak ah luhlin in khua sa ve mi si a nunnak ai pe ve mi si. I a dang tete a kaimi ah hin 2014 ah The Chinland Post ah editor dirhmun in a rak um, a rak tuan. Cun Myanmar Youth and Peace Forum Naypyidaw zong ah a rak kal. 2015 ah hin Asian Regional Advanced Learning Program on Human Rights timi Mahidol University Thailand ah a va kai. 16 ah hin Asian Youth Forum Cambodia ah a rak kal bal fawn. 17 ah hin Asia Young Leadership for Democracy Program in Taiwan timi ah Taiwan ah a rak kal. Cun 18 ah hin Workshop on Journalism Paving Way for Democracy Program in Berlin, Germany ah Berlin ah a rak kal fawn. Journalism zei zong in sianginn a rak kai. Berlin ah training saupi rak kaimi si. I dothlennak lei ah pau dothlennak kan thawk hnu in ai teltumnak pawl hi ka vun chim lai. Amah hi pau dothlennak a chuah hlan ah hin 2020 ah hin CNA, CNF, CNA sin ah hin reserve training tha tein 2020 ah pau dothlennak a chuah hlan a rak kai cang. Kawi Awng he. Kawl ralkap nih uknak an lak tikah February ni 20 February ni khat ni 20 2021 uknak an lak tikah anmah pawl nih hin an kan hruai kan mipi kha an hruai hna i February ni ruk ah mino pawl tonnak an nei an an nei i ni February ni sarih in Hakha khin lamzawh an thok colh i anmah hi hruaitu bik an si. Kha lio ah khan online a rak zohmi nih cun nan, nan theih dih ko lai, nan hmuh dih ko lai. Hakha peng in Kawl ralhrang dohnak dingah a rak thoktu lamzawh a rak thoktu hi anmah hi an si. I a kan liamtak cangmi Salai Elisa timi kha Elisma CNA in a kan thihtak cangmi he khan Kawl ralkap cozah nih atu Kawl ralkap ralhrang nih hin tlaih dingin warrant a rak chuah hmasa bikmi hna hi anmah hi an si. I 2021 March thla ni 20 le March thla ni hnih ah Kawl ralhrang nih Hakha hriamnam hmang in a kan kah tikah hiti cun a si kho ti lo tiah Chinland Defense Force Hakha hi thok hmasa an rak i thok an rak i timi cu ahcun chungtel pakhat a si amah hi. I CNA sin an va fuh hna. CNA sin an kal dih an zapi tein i April ni 14 ni 15 ah Chinland Defense Force Hakha timi CNA kan pale zong nih min an kan sak piakmi si. Mah in cun ai thok i Hakha CDF ah biatak tein a cawlcangmi si. I Hakha khuachung ah May thla ah khan 2021 May thla ah a voikhatnak bik khuachung kahdohnak operation ah a rak i telmi zong si amah hi. A voikhatnak bik Hakha CDF i Hakha khuachung operation an tuah ah a rak i telmi si. I Kalaymyo in Hakha lei ah a rak kaimi ralhrang pawl kham zong ah khan amah hi biatak tein Chuncung khua in lei in khan a rak i telmi si. Ambush a rak tuahtu hna hin amah hi ai telmi si, biatak tein a cawlcangmi si. Nan theih dih ko lai 2021 Hakha lei i ralkap ralhrang motor a run i rak kaimi an rak ṭhio dih hna kha lampi ah. I Urban Ranger Force timi hi Hakha CDF nih an form i 2021 in 22 ah hin amah hi team leader a si. Nyuduin hlauhsia hmuh kan ti lai cu. I 2022-23 ah hin CDF Hakha i Assistant GS a ṭuan. Cun 2023 in 2025 tiang hi Public Relation and Information Department ah hin amah hi head a si i CDF Hakha i kan spokesperson zong hi amah hi si. 2025 20, 2022 in 2026 tiang hi CDF Hakha i kan second quarter second headquarter kan timi Chinlung khua ah khin amah hi in charge a kan ṭuan piak pengmi si. I 25 in 26 tiang hi AGS a voi hnihnak a ṭuan ṭhan. Sorry, 25 in 26 tiang hi 2025 in 2026 time chungah hin AGS CDF Hakha Central Council i Assistant General Secretary ṭuan dingin thim ṭhanmi a si. Atu i a kan liamtak hi Hakha CDF i kan Assistant Secretary a ṭuan liopi ah a kan liamtak hi si. I amah hi Chinland Council ah khin an mi e peng aiawh in Council palai zong a si chih. Cun 2026 Chinland Council ah CDF Hakha aiawh in Election Nomination Committee chungtel zong hi a si chih. A rian ai khinhmi hi a puitling khi a tumtlang tlang pipi khi an si. I a thi ah hin kum 36 te lawng khi si rih. A ngakchia te rih asinain tein ai khinhmi a rian pawl hi kannih pawl zapi zaran nih kan phawk khawh hnga dingmi a si bak lo. A zumh ning ah hin a zumhnak a fek bak mi si a ral zong ṭha fimthiamnak lei zong ah a za mi si Hakha CDF nih cun kan bochan mi si a bik hrimhrim in cun a ralṭhat lawng si loin policy lei hrimhrim ah hin a tlai kho taktak mi si. Atu bantukin ruah lo pin a kan liamtak tikah hin Hakha CDF kan caah cun ngaihchia taktak khi si kan lung a kuai bak. Chan tan tim ah a kan liamtak fanu duhnung te kum khat lawng a si rihmi Daina Van Sui Bawr a rauhtak a u le an chung unau hi minung 11 an si bantuk amah hniang bik si a u le vialte a rauhtak dih hna. A rianṭuan hawipi CDF Hakha kan ralkap vialte a kaltak hna. Dothlennak hi kan tei hrimhrim a hau ti hi ai tim zungzalmi a si i atu cu a chan tan ṭim ah kan tei hlan ah a kan liamtak tikah hin amah zong a liam sia herh ṭheo lai ti hi zumhnak ka ngei. Ka sia herh bak ve. Zeihmanh siselaw minung lei kap in zeihmanh kan tuah piak khawhmi um lo. Nunnak cu Pathian kut ah ummi si caah kannih nih zeihmanh kan tuahpiak khawhmi um lo. A ṭuan hawi ralkap te zong nih upatnak an pek. Cun ramleng lei supporter zong nih upatnak kan pek. A saduhthah a tlamtling rih lomi saduhthah vialte pehzulh dingin kamseh in kan ṭang hna lai. A ralkap pawl zong nih cucu a ruak cungah bia an i kam lai ti kha fiang tein an kan chimhmi si. I tantakmi chungkhar vialte ramleng lei siseh, ramchung lei siseh, Pathian nih ngaihchiatnak hnem ko hna seh. Kawi awng a donghnak bik upatnak kan i pek. Kan ram le kan miphun ca na si khawh chung nai zuam. Sihmanhsehlaw na nunnak nih celh ti lo caah na kan liam tak. Pathian nih rak in dong hram seh. Na kan i pek ti kha vun chim ka duh ke ka lawm. Uze kan i lawm tuk. Ngun Sai Aung upat peknak le a rianṭuannak tete na kan chimhmi cungah kan i lawm taktak ti kha vun chim ka duhmi si. Ngun San Aung pa men men a si lo, pa sawhsawh a si lo, asinain hi bantuk in dothlennak pi a vun i lim hlan i a nunnak a vun kan liam tak mi cu a nun a sia cu a herh bak lai ti hi ka zumh. A lo hnga lo hnga a chuah manh lo. Asinain a dawtmi a hawikom u le nau rual nih lo hnga chuak tiang rian an ṭuan ko lai ti kha kahin vun chim ka duhmi si. Asiahcun caan kan vun peh lai i tuanbia vialte a kan chimtu, Pa Awng tuanbia vialte a sining vialte a kan chimtu Tuze na cungah lawmhnak chim cawk lo kan ngei ti kha vun chim ka duhmi si. Asiahcun kain farfar nih hla lei in thazaang peknak le cun chim a rel a duhmi a um si cun chimrelnak caan si lai i farfar sin ah caan kan pek. Amah nih hlasak zong in siseh cun biachim a duhmi a um si ahcun amah sinah caan kan vun pek i amah nih a ṭha a rem ti ning in caan a vun hmannak caan si lai. Farfar nangmah sinah caan ka vun pek. Ok, ka lawm tuk. Eh, Ngaihchiatnak a tongmi innchungkhar khar vialte Bawipa nih in hnem ko hna seh ti kha vun chim ka duh. Hla kha ka vun sa colh ko lai i ka sak hnga dingmi hla hi Ka Awi Tawn timi hla a si lai. Par ṭha sem chin hrin hniang hna Tlang zaram dang nan um hnu Caan sunglawi nih mitthlam nan cuang tawn. rei a cam hnu cun tlei kho loin tlang an liam. Thi ṭian maw fak deuh nun ṭian hen dam ten ton ṭhan um hram seh. Ṭha chuah vau rong an in van kam ceu le thlavang tang hmun khat len ṭi lio caan ruah nol ah kan Oi tawn maw mitthli he Zan mang cio ah chungkhar tling tein lung nuam in kan leng ṭi tawn. Si hmanhseh fingrei a cak hnu cun tlei khawh loin tlang an liam. Thi ṭian maw fak deuh nun ṭian hen dam tein ton ṭhan um hram seh. Ka lawm. Siseh farfar na cungah kan i lawm tuk hringhran. Na hlasakmi ṭha kan i lawm taktak. E a si ahcun ka hin Henry sinah caan ka vun pek i Henry nih amah nih a ṭha a rem ti ning in caan a vun hmannak caan si lai. Tampi ka lawm. Siseh, tuzaan caan ah caan rak pe khomi vialte nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Cun tuzaan caan hi Laitlang lei ah ngaihchiatnak nganpi kan ton lio si bantukin hika zawn i ramlei kan dawmi sport ṭha tampi hna zong nan ngaih rak chia lai timi kha chim lo tein ruah cia khawh rak si timi zong kha chim ka van duh i hika zawn hin Pu Ngun San Aung nih a nun chungah zei bantuk dah a rak si timi zong kha Pu Zen nih rak chim cang bantukin tantakmi chungkhat cingla rualchan hawikom ṭuanṭi hawi vialte zong na ngaihchiatnak a dam tiang Pathian nih in hnem hna in hnem hram hna seh timi kha hika zawn hin chim ka vun ti. Atu cu hika zawn hin vei nih Pu Zen nih lawmhnak in siseh, a siaherhmi siseh, zei bantuk in dah 2025 chungah kan kaltak cangmi chungah khan na lungchung na ruahmi, cucun na siaherhmi biachimnak na vun pehnak caan si lai Pu Ze kha biachim ṭhan ding in in sawm kan i lawm. Seh, caan ka vun ting ṭhan i tampi ka lawm. Tu CDF Hakha kan i ṭhithruainak ah 2021 Pau dothlennak aa thawk ka in nihin ni 2026 January ni 25 si kum nga kan tling cang lai dengmang ti khi si. Nikhat hnih te lawng aa duh cang. Hi chung vialte dong lo le cat lo tein thazaang a kan petu chawva ngaihchiah in siseh, ramchung ramleng thazaang a kan petu vialte, cun thinlung ruahnak in siseh, thazaang a kan pe ruahnak a kan cheutu vialte ramchung ramleng mipi nan cungah kan i lawm tuk ti kha hramthawk bik ah vun chim ka duh. Cun Hakha CDF Central Council nih hin fund kan kawlnak ah hin North America lei hi bochan bikmi kan si. A chan cu America ah hin Laimi kan tam bik. Europe le Australia le Asian lei khin cun kan tlawm deuh caah kanmah a bik in cun kannih Hakha CDF kan si caah Hakha area kha kan chim te lawng kha kan chim ko lai caah khan a dang nih phun dang kan ruat hlah u law ti kha vun in nawl hna zong ka duh. I North America ah kan tam bik tikah hin North America supporter hi bochan bikmi cu kan si. Fiang te chim ko lo ahcun. I a luan ciami 2025 ah khan CDF Hakha Sport Team of North America nih fund kan ka kawlmi kha phun li phun nga in kan ṭhen. A pakhatnak bik ah pengtlang le khua kha si. Hakha CDF Central Council nih a huapmi Mi e peng, Zokhua peng, Hakha khuachung sang pawl. Mah sin ah khan hmunkhat te ah kan ram le kan miphun ca rian kan ṭuanṭi lai tiah Central Council nih ca an ṭialmi kha kan phawt dih hna. Khua upa te sin ah kan phawt dih hna, a phan dih. Sang upa te sin, khua upa te sin ah. A pahnihnak cu kanmah Laitlai Khrihfabu sin a si. Cu zong cu Central Council nih ṭha tein ca an ṭialmi kha Khrihfabu kip sinah kan rak in kuat dih hna. Cun a pathumnak cu interest group kan ti. I cucu zeidah an si ti ahcun Hakha CDF caah kai tel duh ve ko timi pumpak in Hakha theng ti kha a hau lo. Falam pa zong Kawl pa zong a si kho, a zei Mindat pa zong a si kho, zei paoh a si kho dih. Hakha CDF caah phaisa thawh ka duh ve ko a timi an um ve caah kau pin lam kan on. Cu interest group kan ti. A tlawn zong kan tlawng hna. Cun a phu phu tete in a ummi kan tlawng hna. Kan kai hna. Cun a palinak ah ralthir group kan ti. Hi ralthir group hi a tangka fang in thongkhat cung ah kan thawhpiak khomi kha sang le veng le khua in si loin a leng in thongkhat cung ah kan thawhpiakmi paoh kha ralthir group kan ti. Mah ah khan certificate te zong kan pek hna. Cun a pangannak ah cun Rungtlang Authawng hi si. Rungtlang Authawng a lutmi kha zeimawzat a um. I kan fan ngah ning tu kha cu kan fan ngah zat tu kha cu ka chim ti lai lo i zapi sinah theih a duhmi nih cun va kan hal te ko u law. Mah chungin khan tuzan caan ah lawmhnak a bik in chim ka duhmi cu Khrihfabu Hakha peng chung i Khrihfabu vialte siseh Thantlang peng chung kanmah Laitlai te ko usih i na kan bawmhmi 25 chungah na kan bawmhmi vialte kha kan lungai lawm taktak. A mawngh tu cu ka chim ti duh lai lo, caan sau tuk lai caah. Cun Khrihfabu min tete zong kha ka chim ti lem lai lo. Ṭha tein record kan neih dih ko caah zungzal tuanbia kan miphun tuanbia taang beh ding si. Hakha CDF kan tuanbia a taang hnga dingmi si. Ṭha tein cazin kan neih dih, kan i fim dih. Hi caan a rauh lai caah mipi a kan ngaitu ca zong khan ngaih nuam lo hna si sual lai caah detail in khan cu an Khrihfabu min kha cu ka chim ti lai lo. Kan i lawm tuk hringhran. Nan thawhlawm, nan cheukhat, nan cheukhat, nan thawhlawm kut kut, nan sian tawk te nan kan bawmhmi si. Nan cungah kan i lawm tuk. Khrihfabu, pastor te, khuakhangtu, laireltu vialte Pathian nih nan ṭuan kawlhawlnak cio thluachuah in pe hna seh law in hmang chin ko hna seh, nan Khrihfabu zong ṭhawng chin in Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh ti kha vun chim zong ka duh. Cun pengtlang le khua le sang pawl, Hakha CDF Central Council tangah a ummi pengtlang hi Mi e peng le Zokhua peng le Hakha khuachung i city Hakha City ti khan kanmah nih cun kan hei auh ko i CDF Hakha nih cun i a chungtel sang pawl kha kan si. Hi Senthang khi anmah tein an dirh ve cang caah CDF Hakha Central Council nih a huap ti hna lo. Cu chungah cun North America lei ah hin peng le tlang le sang in khan i hruainak le khua in khan i hruainak ho paoh neih cio dih si. I mi e peng USA mi e fellowship kan timi i peng hi North America ah hin khua 21 kan um. Mi i peng hi CDF Hakha Brigade 1 area khi anmah nih an tlaihmi si. Hi ralkap lei in hin company panga an um. Anmah mi i peng ah hin. Cucu North America USA mi a fellowship ah hin khua 21 kan um i CDF Hakha caah thawhbuk tete khan nikum 2025 ah khan khua upa le fellowship hruaitu EC upa te kan i ceih dih hnu ah bawmh halnak CDF Hakha Central Council letter khat te he kan kuat dih hna. Hi a kan bawmtu tangka rak thotu CDF Hakha ca cu kan i tel cio ve lai. Dothlennak ah kan i tel cio ve lai ti phaisa rak thawhtu khua vialte nan cungah kan i lawm tuk. Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Nan tuan hawlnak cio cungah ti zong kha vun chim ka duh. Cun Zokhua area, Zokhua area organization, North America ah hin Zokhua area organization hi khua 15 an um. Khua 15 an um i cu zong cu EC hruaitu te he kan i ton dih cikcek hnu ah Central Council a kan hruaitu te le ZAO hruaitu upa te kan i ton dih hnu ah khuakhat ah cu zat cio Hakha CDF caah kut samh khawh ka zuam u tiah ṭha tein ca kan kuat dih hna an kan cohlan dih. I a rak thotu khuami nan zapi cungah kan i lawm tuk hringhran. Nan ṭuan nan hawlnak cio cungah Pathian nih thluachuah in pe cio ko hna seh ti kha vun chap chap zong ka duh. Cun interest group a khua khua Missouri te bantuk Seattle te bantuk kan rak in tlawnmi hna pawl tha tein innka nan kan on nan kan don nan kan cohlan pinah pumpak nih thongkua thonghra thongkul tiang na thomi bak nan um tikah zeitluk in dah lawmh awk a si. Kha bantuk kha miphun nan dawt ram nan dawt caah a si. Dawtnak thinlung nei hlah u law kha tiang tiang khan nan chuah lai lo. Cucaah kan i upat hna, kan i bochan bak hna. Pathian nih nan kual nan ṭuan hawlnak cio cungah thluachuah in pe ko hna seh. Cun ralṭheo group pumpak aa telmi tampi kan um. Hakha CDF cu kan khualipi si, ho kan ta cio dih si. Thlanglei chaklei ti um lo, Hakha Falam Tedim ti um lo. Kan miphunpi kan khualipi si i kan siangbawi te an lu ai phumnak vawlei lei in siah biaknak lei siah kan khualipi si caah kan ta cio dih si tiah lungtho tein thleidannak um lo tein Hakha CDF caah chawva rak pemi ralṭhio group chungtel kan zapi te cung kan i lawm tuk hringhran. Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh ti zong kha vun nolh chap rih ka duh. Cun Rungtlang Au Thawng, Rungtlang Au Thawng hi zarhkhat an in hnih peng ning an ni le zarhpini peng punghman tlang au mi an si. A caan ahcun phaisa zong a luh lo caan tampi um. Sihmanhsehlaw khuahngal tete nih cun an rak kan rawn ve lengmang tikah anmah sinin hin tampi fan kan hmuh ve mi um. Cu zong cu a kan zohtu siseh, thazaang a kan petu, like a kan petu, share a kan tuahpiaktu, kut a rak samhmi, kan zohmi nan zapi te cung kan lung ai lawm tuk ti zong kha vun chim chap ka duh. Pathian nih thluachuah an pe cio dih ko hna seh. Hi Hakha CDF hi dirpi a phu maw phu lo ti hi tawi tein vun chim ta ka duh. Hakha CDF cu 2021 Pau dothlennak ai thok ah February le February ni nga le ni ruk le ni sarih lamzawhnak an tuah. Tuan deuh koi ong tuan bia ka chim zong ah ka telh cang kha. Mah hnu ah mipi nih ralhrang nih mipi kha an kan tlaih a kan kah cang tikah hi cu a si kho ti lo, kan doh ve hau cang tiah Hakha peng chung ummi peng li mi e peng Senthang peng Zokhua peng hruaitu vialte an i tong. Hakha ah tonnak an neih dih hnu ah hi cu kan doh ve ṭhan a cu cang, hriam kan tlai ve lai tiah an i sawm i lungtlinnak an nei. CNF kan headquarter kan miphunpi ralkap tiah kan ruahmi hna kan pale CNA sin an va fuh hna, ralkap training an kai i khika khin va um awk kha an ṭhat ve lo caah kan pale nih a cu lio cu nan theih dih bantuk si, CNA kan pale hmanh cu kan rak cawm kho hna lo. Kan eidin hmanh an harsa tuk tikah khi vialte minung mino nih an fuh hna tikah an caah khuasaknak zong a har. Hriamnam meithal zong an rak neih ve lo tikah an rak zohkhenh kho hna lo. Cucaah cun nanmah tein dirh ve ko u tiah an rak dirter hna. Hi anmah CNA kan pale hrimhrim nih min an sakmi hna si CDF Hakha hi. April ni 14 ni 15 ah hi kan headquarter second headquarter zong khi CNA kan chiahmi khi si. Cun kan flag zong khi CNA flag kan i hrawm dih. Cun CDF Hakha nih biakamnak pakhat a tuahmi cu kannih cu pau dothlennak tuahmi kan si. Hi Min Aung Hlaing ralhrang kan tei te hi kan i hmaithlakmi si. Teinak te lawng hi kan i hmaithlakmi si. Cucaah cun kannih cu hi ralhrang kan tei si cun kan hriamnam vialte kan miphunpi ralkap a simi kan pa le CNA kut ah kan meithal zong kan ap dih lai, kan hriamnam vialte kan ap dih lai, kannih cu kanmah le kan rian te kan kir ṭhan dih lai tiah biakamnak a rak tuahmi an si. A chim duhmi cu thil sining nih a rak pek ve lo caah CDF Hakha hi kan rak dir nain ten an i timhmi ah teinak kan hmuh cun kannih cu kan hriamnam vialte CNA kan miphunpi ralkap simi CNA kut ah kan pek dih lai i kanmah tu cu kanmah le kan rian hmunhma ah kan kir ṭhan ko lai tiah a timi lawng te an si. Cun political lei in aim and objective a biapi taktak CDF Hakha nih aa tinhmi Tu dothlennak ah hin timhmi a feh lo si cun timhmi a vaivuanh si cun vaivuanh a fawi te mi si. Atu kan dothlennak ah hin. Ya hin CDF Hakha nih ai tinhmi cu political aim and objective ah Central Council nih ai tinhmi cu a tanglei bantukin a si tiah constitution a ṭha tein an ṭialmi um. Cucu pakhatnak bik ah Kawl ralhrang uknak le Hramhram in uknak paoh doh ding. A pahnihnak ah Chin miphun mah tein khuakhan lairel khawhnak nawl ngeih khawhnak kalpi ding. A pathumnak ah zalonnak, tlukrualnak, dinnak le dinnak ah hram a bunhmi federal democracy kalpi ding. Kha pathum kha an i timhmi si. Hihi kan miphunpi nih kan i timh cio dihmi zong si. Kawl pawl zong nih an i timhmi si. KNU zong nih KIA zong nih siseh, kanmah CNF, CNA kan pale zong nih siseh, kanmah CDF Hakha zong nih siseh, kan i timhmi kan aim objective ai khat dih. Hi ral lei ah hin Hakha CDF kan si bantukin Hakha hi khuachung in Hakha in ralhrang thianh ding. Cun Laitlang chungin Chinland chungin ralhrang thianh ding. Cun Kawlrampi chungin ralhrang thianh ding. Hihi ralkap lei nih aa hmaithlak bikmi si. I Chinland Council ah ṭha tein fek tein a kalmi si. Tu Chinland Council ah khin kan theih dih ko lai bantukin hika ah khin Ministry of Defense MOD timi kha um cang. MOD tang cu khat lei ah CNA an um. CNA khi brigade paruk an um. 1 2 3 4 5 6. Khat lei ah khin CDF Letantara a phoih zei an ti kha kawl in khin khi khi kan um. Phoih hlei riat kan si. Kha pahnih kha Chinland Council i Defense Ministry tang ah ummi kan si. Defense Ministry karlak CDF le CNA karlak te khin a pehtontu Defense Coordination Team timi an um. Khi khi ni ah khi khi zong ah khin Hakha CDF kan president te ai telmi an si. Cu nih cun MOD nih zeitindah ral kan tuk lai, zeitindah ral kan kalpi lai timi pawl vialte khi a ceihtu khuakhangtu an si. Hi ca hin CDF Hakha hi Chinland Council ah siseh, CNA kan pale hi si hna seh, hmunkhat te ah ramchung le rianṭuanṭi an si ko. Zumhtlak te an si. Ral an tuknak paoh ah a kal pengmi, ai tel pengmi an si. Cucaah cun kan mipi zong i lok awṭawm loin nizan nai hrawng David Mission kan kal tikah CNA an sawm hna lo ah Chinland Council theihpi lo nak in cu kha ba nia kha bia tam tuk kha bantuk kha mipi nih kan neih piak hlah u zaangfah kan i nawl hna. A si khawh chungin teinak a duh teinak aa hmaithlakmi an si. Lungrualnak a duhmi an si. Zeitindah kan miphun hmailei ah kan kal khawh lai? Zeitindah kan lung ai rual lai? Zeitindah kan ṭhawn khawh lai timi kha nifatin khua khang pengmi an si. Atu zong an i remh cuahmah. An i rem cuahmah i atu a fiang cangmi cu ministry MOD tang an kal an kal an kal dih cang ko. Mi cheukhat nih tlang kan au ah kan chim tikah one command, one budget, one army eh kan ti kan au lengmang a ngah lettuai a ngah ti lomi si ka kha fiang tein. CNA le CDF kan i dannak a um. CNA cu anih cu rank an nei. Bo khat, bo hnih, bo thum, bo li, bo nga an i pe, bu hmuci tiang an i pe. CDF kha kha bantuk um lo, Hakha CDF ah. Kan president khi Salai Hram Lian a time dih i president a tin lo sin ralkap si ko. Bo thum a nei lo, bo li an, an nei lo. Khakha ai fonh kho ti lomi kha ai fonh kho ti lomi policy kha kanmah nih fonhter lengmang kha a ngah ti lo. Anmah nih an theih ko. Khat a um ti pengmi an si. Ka chim lengmang mi kha Chinlung khua khin second headquarter kan nei. Kan second headquarter si. Atu kan mithi pa kan kawi awng in charge si amah khi. Khika khin a ummi si khua sami si. Ka chim duhmi cu kan pa le kan hruaitu te nih a si khawh chung an i zuam i khua an khang i lai an i rel peng ko. Zeitindah kan lung ai rual khawh lai timi kha khua an khang peng. Luhlin in khua an khang. Meeting an ṭhu peng. An i ceih peng. Dusa te cun kan kal thluahmah ko. Ramleng lei zong kan i ralrin awk dingmi cu kanmah duh ning in ral tukter kan timh hna, kanmah duh ning in um hna kan, kan timh hna khakha a ngah lo. Lettuai ah ramchung lei ah khati khan a si kho ti lo. A si khomi lam tu kha zulh khawh kha kan i zuam a hau. A si kho lomi khua kha khang hna hlah usih, chimrel hna hlah usih. Kan lungrualnak a rawk dih. Pakhat le pakhat, phu khat le phu khat kan i zum lonak, kan i upat lonak a chuahter chin. Cucaah cun kan pu le kan hruaitu te nih khua an khanmi, lai an relmi tu kha lungsau tein zul hna usih, nawl ngai hna usih. CDF zong kan dirpi u, CNA zong thazaang kan pe ve u. Ai khat mi an si. Hakha peng nih cun Hakha peng tefa nih Hakha CDF thazaang kan pe ve u. Kan dirpi ve u. Cu ve bantukin CNA, CNF zong kan miphunpi ralkap ah cohlangmi kan si dih. Cucaah cun pe ve ko hna u. A ṭhen zia tu kan thiam u. Nannih theng nan pek hna lo i ti bantuk kanmah sin ah kan pe u ti bantuk ruahnak nei hna hlah usih. Nihin ni ah Chinland Council le MOD tang in ral kan tuk tikah MOD nih budget a nei lo rih in Chinland Council nih budget a nei a nei rih lo. Cu tikah mah le kuan le zen in i put cio si, full arm in kal cio si. CNA kan hruaitu te zong an chim lengmang kha kuan pakhat ah thong hlei thum thong hlei li si. Full arm in cu a tlawm bik zan hnih te hna ken an hau. Zeitluk dah a dih. Mah le te nih khan i kawl cio ve a hau. Khakha Chinland Council nih a kan pe kho rih lo atu kan dirhmun ah. Van in a tla lo kha phaisa kha. Vawlei tang in a put lo. Tiva in a rak luang lo. Mipi nih kan thawhmi kan i dirkamhnak kha si. Mah le kan hmunhma khan kan biapi tuk cio dih. Kan i hman thiam kha a hau. Kan i hman thiam a si ahcun kan ṭhahnem dih zeizong vialte san kan tlai dih kanmah le kan zawn cio in. Kan i hman thiam bal lo te si cun kan tluknak a cang khomi si. Tahchunhnak ah namte kan i kan hman thiam si cun kan nunnak kan pawcawmnak ah ṭha tuk santlai tuk. Kan hman thiam lo cun kan nunnak a latu ah a cang kho ṭhan. Mah khakha a biapimi si a hmangtu kha kan biapi tuk. I cucaah cun anmah le an zawn cio ah santlai dihmi an si kan miphun caah teinak a duh dihmi lawng te an si. Cucaah cun mipi zong kan lungsau seh, rak kan bawm ko u, rak kan zum u, Hakha CDF hi an i deuh hna lai lo. Cun ruahnak zong kan cheu u, a lang in kan zai hnawh hlah u. A chungah rianṭuanmi tampi nan theihmi hna an um cio ko lai mipi nih. Ah kha hi CDF Hakha ma cun nan si deuh hi. Zu nan din cu nan ding tuk ti ko hna u, ṭha tein kha chim hna u, ti hna u, tlang au len khi soisel len kha a hau lo. Mipi hmai ah taza a cuai bantuk khi kan lo. Ning mah le mah hmual i pho, mah le mah i thangchiat. Zeihmanh santlaihnak um lo. Huatnak le i remlonak tu a chuahter chin lai. Cucaah cu kan i siaherh kan i dawt ahcun a chung tein bia i ruah hna seh. Usih bia kan ruah o, kan chim o. Nan lungtlin lomi um cun kan chim u. Kan i remh awk ding um cun kan i remh lai. A ṭhami si cun kan cohlan lai. Kan kalpi dih lai. Open bak in ruahnak pek a let khanmi in si Hakha CDF kan hruaitu te khi. Fimthiamnak a ngeimi pastor an si. Ralkap lei zong ah ṭha tein training a kai vemi an si. Kumkhua lei zong ah thluak a cak lingcing, thluak rian a ṭuan a ṭhawn lingcing physical lei zong in an si. Cacun bochan ko hna usih, thazaang chuah ko hna usih. Kan dirpi ko u ti kha vun in sawm hna ka duh. Sau nawn te ka chim i ka lawm ke. Siseh law, Puze chimmi chung khan kan sining cu fiang dih ko e. Mah vialte kha a rak si ko e. Kan vun peh chap ti lai lo. Atu cu vai in Australia lei in Hakha Australia lei in Hakha hliam a tuarmi hna caah phaisa nan rak thawhmi kha hika zawn hin lunglawmhnak langhternak ca nan min kha kan vun chim ta lai i Leng Ṭial Len Par si amah he Vanhna khuami si Hakha CF Hakha CDF hliam tuarmi hna caah tiah zanga na rak thawhmi kha lunglawmhnak tampi kan rak ngei timi kha chim kan van duh i a hlan in rak thawh ciami vialte cung zong ah khan lawmhnak kan ngei i hmailei zong ah Australia i ummi kan u kan nau kan peng khat kan tlang khat a simi hna zong nih amah bantuk hin ruahnak nan rak ngeih i kut a rak samh khomi thazaang rak pe khomi nan si khawh nakhnga ding ah hika zawn hin sawmchih van in duh hna. Atu cu Farfar nih hi vawlei cung kan nun caan hi a tawi tuk timi hla in Farfar nih a vun saknak caan si rih lai. Farfar kha hlasa ding kan in sawm kan i lawm. Ok, Pu Henry ka lawm tuk. Hi vawlei kan nun caan hi a tawi tuk timi hla in thazaang rak la ti ding in kan sawm hna. Hi vawlei kan nun caan hi a tawi tuk e, vawlei pum cu lei ah ni khat khat cu a kir lai. Kan thlarau bel cu petu Pathian sinah a kir ve lai. Lei ah caan tawite khualtlawng kan si. Nihin i kan dawtmi hna fanu fapa nu le pa hi an ruak cungah ṭa caan kan phan lai. Dawtmi ruak cung i ṭapmi kannih zong hi ni khatkhat cu kan ruak cungah an ṭap ve te lai. Hi vawlei chawva ruangah chungkhar nuva lencim loin Khuaza ramkip ah kan i ṭhen i micheu cu sunghno nupa ṭangpawm loin leidai an chia. Unau kan vawlei caan a tawi tuk. Nihin i kan dawtmi hna fanu fapa nu le pa hi an ruak cungah ṭa caan kan phan lai. Dawtmi ruak cung i ṭapmi kannih zong hi ni khat khat cu kan. Kan dawtmi hna fanu fapa nu le pa hi an ruak cungah ṭiahchan kan phan lai. Dawtmi ruak cung i ṭiakmi kannih zong hi ni khatkhat cu kan ruak cungah an ṭial ve te lai. Nihin i kan dawtmi hna fanu fapa nu le pa hi an ruak cungah ṭiahchan kan phan lai. Dawtmi ruak cung i ṭiakmi kannih zong hi ni khatkhat cu kan ruak cungah an ṭap ve te lai. Kan i lawm tuk farfar. Na farfar nih hla sak ah hin cun a bia ka lawng a ṭhat si loin a hla a ṭhat lengah a aw hrim rak ṭha tuk ee. A thei ngaimi hna cung zong ah tuzan caan na rak sakmi cu ngaihchia tuk si timi kha hika zawn hin chim ka vun duh ee. Minung nih hin vawlei cung kan nun chungah kan chimmi vialte zong he an philh caan phan te lai ti si. Hmanh nih kan chimmi khi hmailei cun in cingkin ti lo ti si. Sihmanhsehlaw minung khi zeitindah kan tuah hna timi kha zeitik hmanh ah an philh ti lai lo ti si ma kha. Cucaah cun vawlei cung kan nun chungah hin zeitindah kan nun ne cun mi khi tahchunhnak ah na lawmhter hna mi minung nih khan amah nih a rak rak ti cun a rak lawmhter timi kha an philh ti lo ti si. Cun an ngaih nan chiatter mi hna zong kha amah a nun lio kham ti khan ka ngaih a rak ka chiatter timi kha kan tuahsernak te kha an philh ti lo ti si. Cuta cun tunai farfar nih hla kan sakmi chungah khan a hla bia khan a tling dih ko ee. Vawlei cung kan nun caan tawi te ah hin zeitindah kan nun timi khi kum 50 kan vun nun pek, kum 100 kan vun nun pek, kan nun chung caan tawi te kan nun khi minung nih khin 3 minute ah review tuah khawh dih si. Cucaah cun kan nun caan chung caan tawi te ah hin midang caah a ṭha bik, aa dawh bik in nun khawh i zuam cio hna usih timi zong kha a nung rihmi vialte nih nun cio dingin kan kan sawm ṭhan hna. Atu cu hika zawn hin Pu Ze nih election a dih hnu ah Kawlram politic he zei ban zei khi dah lawh hnga, zei bantuk dah a si te hnga timi khi amah nih a hmuh ning le a ruah ning le a hmuh khawh tawk, a cuanh khawh tawk kha Kawlram na ngai he pehtlai in a vun pehnak caan si rih lai. Pu Ze kha biachim ding kan in sawm ṭhan, kan i lawm. Hello. Ai ka aw thang ma. Thang Okay. No thang ngai ko. Zeitin dik si ka computer zeitin dik aa tuah sual hi phone sual ma si. No fiang ko kha. Okay, okay. Ka lawm, ka lawm si le. Se tu na vun chimmi na vun halmi cu a biapi bakmi si. Eh, thil hi hmuh ning hi mifim nih an ti phun hnih lawng um an ti vawlei cungah hin. Pakhatnak cu mah nih hmuh ning le a dikmi a taktak hmuh ning pahnih hi um ti si. Mah ahcun a taktak a dikmi hmuh khawh kha i zuam cio a hau ti kha an chim. Sihmanhsehlaw cuti hmuh khawhnak ding ahcun kan sining nih a pek le pek lo kha a dikmi hmuh khawh kha i zuam cio a hau ti kha an chim. Sihmanhsehlaw cuti hmuh khawhnak ding ahcun kan sining nih a pek le pek lo kha a dikmi hmuh khawh kha i zuam cio a hau ti kha an chim. Sihmanhsehlaw cuti hmuh khawhnak ding ahcun kan sining nih a pek le pek lo kha a dikmi hmuh khawh kha i zuam cio. Zeitin dik kan lai a um ahe. A vun ṭha ma? Ṭha ko na fiang dih ko. In chim ko. Nai kha kai lei lai aa ṭhat te a lut dih i dakaw ka holh mi kha. Ṭha cang vun chim thluahmah ko. Ka lawm ka lawm sikun la. Tu lio na vun hal mi cu tu lio kan dirhmun a biapi bak mi si te. I keimah nih ka cuanh khawh tawk ka banh khawh tawk khi chim khawh ka vun zuam ve lai i kan theih dih bantukin 2025 26 ti ko si lo te tu cu January Min Aung Hlaing nih thimnak a tuahmi cu voi thum toh thum in tuah i December 28 January ni 11 January 25 a donghnak tuah a si cang. Tuah dih cang te ko si Kawlram lei cun maw? E hihi uknak a lak ka te hrim hrim in hin roadmap a rak i suai cia a nga. Pakhatnak ah ana ting kha cu kan theih dihmi si. NLD nih Yuekauh an tuahmi a dik lo, me an fiar. Cucaah cun tuah ṭhan ding tiah election commission kha an ti hna tikah an duh lo caah ana ka ting ti kha si ko. Ka lak chung ti khi si, ka control ti khi si. Hi cu le cangka tein ai timhmi kha roadmap panga a chuahpi colh. Pakhatnak ah Election Commission a ṭhing kha a hrawh i UEC timi Union Election Commission a ser colh. A pahnihnak ah COVID-19 lio kha si tikah COVID-19 kha kan doh lai, kan tei lai, a kalpi. A pathumnak ah Kawlram sipuaye sipuaye piu pin pyong le ye ti si kan kan Kawlram hi nakin kan ṭhanchoter deuh lai ti kha si. A palinak NCA Nationwide Ceasefire Agreement kha kan kalpi lai. Kong the kan phaw ṭhan lai ti khi si. Hi a panganak ah election ka tuah lai i teitu sinah teinak a hmumi sinah thimnak cozah sinak kan pek ṭhan lai ti kha si. Cucaah a kalpi lengmang i step by step te cun a kalpi i atu i a donghnak bik a road map final cu kan phan cang. A biapi taktak cang hihi. I thimnak zong cu a tuah dih cang. A fiangmi cu USDP an tling lai a fiang ko. An i timh ciami si. USDP hrimhrim kha teinak hmuhter ding ah an i timh cia dihmi si. Nizan nai thawng kan theih ning ah khan cun an theih cio ko lai mi tampi nih. Laitlang ah khan Hakha le Tidim lawng ah election a tuah khawh ti si. Ai tuah ti si. Cucun Laitlang ah Chinland ah khin khuakua um khuangan a dang kha tuah kho lo pakhat hmanh. I 2008 constitution ning in khin Chinpi ne ah khin Pine Hlutdaw ne ah 24 um. 18 kha mipi nih thim dingmi an si. Myone pakhat ah kuzale pahnih cio MP Pine Hlutdaw maw? I myone pakua kan si bantukin pahnih cio kan sun 18. Cun ralkap nih paruk chuahpi ding. A ruang cu 2008 constitution ah khan 25% ralkap nih seat an lak cia cang. Hlutdaw vialte ah a zapi ah 24 si. Cu ahcun khua hnih lawng ah Pyine Hlutdaw kha khua hnih lawng ah an tuah khawh an tuah. Cu ahcun MP kha 24 an tling an ti ti si. I tuak ko maw? Khua hnih lawng an tuahmi ahcun MP kha 24 an tling an ti ti si. Khuazei MP dik an khuazei khin dik an va thim hna hnga maw val in man tlak hnga te. Thei ve hlah. Kha cu. I khati khan an kalpi. I anmah kha tling dih ding an i tim. I atu ah khin i thawng si hluttaw ah khin seat 664 um. Cu ahcun 25% cu ralkap nih an lak. A tangmi lawng kha mipi nih thim ding kan si. I USDP nih NLD kha mataya tin a cia hna tikah lu awk an ṭha lo. Party ram pumpi huap in ai cu khomi party kha an tlawmte. Teinak an hmu fawn lo. I cu tin me an ti USDP nih an tei dih. 2010 Tingsing chan lio zong ah teinak USDP nih kan hmu an ti cu tin me lawng te si khuazei dik an va lak. Khuazei dik an rak phawk i a rak phanmi paoh kha cu tin me a rak phanmi paoh kha an on tikah Ciangkhai i vat lawng te si. Cu ve bantukin tuten zong ah hin cu ṭin me cu a phan ṭhan hoi. I capo in kei nih cun capo in ka ti Israel mi pawl Egypt sal in Egypt ram sal in an chuah lio i Pathian nih mana thlak bantuk mana changreu a thlak hna bantuk in khan cu ṭin me hi USDP pawl hi an biakmi an Pathian nih van in a thlak rua hna ti khin ka hei capo i ka chim duhmi cu khakha si tikah teinak khan mah nih an hmuh ṭhiamṭhiam ding kha si an an i pe dih i tamada khi Kawlram Hluttaw khin Amyota Hluttaw, Pitu Hluttaw le Amyota Hluttaw in um. Cu ahcun Pitu Hluttaw nih tamada pakhat duh tamada an chuahpi ve lai. Amyota Hluttaw nih duh tamada pakhat an chuahpi ve lai. Ralkap nih 25% seat a nei ciami ralkap nih duh tamada ca dingah khat an chuahpi ve lai. Cu pathum cu Pi Thawng Su Hluttaw timi Pi ne uh, Amyota he Pitu Hluttaw he fonh in Pi Thawng Su Hluttaw nih vote an thlak lai i mah pathum chungah cun pakhat nih tamada a ṭuan lai a tangmi kha duh tamada tit le hnit an cang lai. Cucu kan Kawlram a uk ding tu ding cu an si lai. I teitu cu ka chim cang kha USDP nih teinak an hmuh lai a fiang ko. An i timhmi si. Cucu ho nih dah tamada a ṭuan lai? Amyota Hluttaw zongah anmah nih teinak an hmuh. Pitu Hluttaw zongah anmah nih teinak an hmuh. Anmah nih Pitu Hluttaw zongah duh tamada minung pakhat kha an rak chuahpi lai. Amyota Hluttaw zongah duh tamada pakhat kha an rak chuahpi lai. Ralkap lei zongah anmah minung pakhat an rak chuahpi ṭhan lai. Ha pathum anmah minung pathum chungin khan Pi Thawng Su Hluttaw zong kha anmah kha seat a tam bik a neimi an si caah anmah nih khan mah pathum chung khan pakhat kha tamada an thim lai i cu tamada an thimmi nih cun kan Kawlram kha uk lai. Ana an pek lai Min Aung Hlaing nih. I a fiangmi cu an zumh bikmi cu amah Min Aung Hlaing kha ka kuye usi chau bu chau mu ci Min Aung Hlaing in tamada Min Aung Hlaing ah amah le mah kha a pe lai ti nak si ko. Hawi nak chim ahcun. Mah caah a biapi tukmi cu micheu nih ramchung lei party ah cumi nih soft power, hard power si loin soft power kan kalpi lai. Chung ah kan lut lai i a chung in kan thlen lai cu kha ba nih an ti nemma. Timhciami plan a neimi an si. Thlen awk an ṭha ti lo. Doh bak kha a haumi an si. Tutan zong ah a fiangmi cu election ca tuah dih cang, political roadmap aa suaimi a dih cang. Next step zeitindah kan kalpi lai? A fiang rih lo. Nihin ah election cu a dih cang. Asinain ten zapi nih cuanh khawhmi cu tamara kha atu ka chim bantuk kha an i thim lai, amah a tling lai. Cu cu uknak a pek lai i tu tamara nih cun a kan hruai lai. Pakhatnak ah kalpi hnga dingmi cu tlangcung hriamtlai phu pawl daihnak peace kan hlan lai ti kha si ko. Kan hlan lai timi kha NUG telh hna lai lo. Tlangcungmi ramchung rak lut u, daihnak bia kan i ruah hna lai. Phunphun in a kan le a lem soi hna lai. A cheu an kal te lai. Kan lung ai rual lai lo. Zungzal sal ah kan tang lai. Khat nung taktak mi si. Atu kan theih dih bantukin kan hnulei ah Asian five point consensus ti bantuk pawl kha an chim an chim lengmang. Asian nih a thawk ka tein non violent violent kha daihter ding, cun ramleng bawmhnak luhter ding, immediate ceasefire tuah ding ti bantuk Asian five point consensus a kha vun chim a tam tuk lai te. Zeihmanh a rel lo. Atu zong Asian nih luhpi ding cu kha ba nih kan i bochan ngai, zeihmanh a rel lo. Taluk a hnulei um peng. Taluk um chung cu zeihmanh khin a rel a rel hna lo. Asian ti pawl cu Taluk nih thaitha lai khi ngakchia holh chim nih thaitha tuahter khawhmi hna ram pawl khin si. I atu Lashu an lak lio te hna TNAL MNDA pawl nih Lashu an lak te hna kha vun tuak hmanh u law Taluk nih green light a piah hna. Lashu tiang an lak ko fawi tuk in hriamtlai phu nih Kukan le Tanai pawl nih khan a chan cu Taluk nih Min Aung Hlaing nih ana tingmi hi a duh lo hramthok ah a lung a tlinpi lo. A chan cu Nesat border i Taluk cu amah hlawknak a kawlmi lawngte si caah a ka donh hna a ka hnawh lai ti khi ai fiang tuk. Mah ca cu a lungtlinpi lo. A pahnihnak ah NLD party a phiat dingmi a lungtling lo. Sihmanhsehlaw Min Aung Hlaing nih a pah chih tikah Taluk nih a thin a hung i Myopai Nginawng kan timi hna 10 27 sisin ye khan an theih dihmi si. Myopai Nginawng AA MNDA le TNLA pawl green light a pek hna i an vun lut ciammam i Lashu tiang an lak. Mu ko, mu ngin, bu mai an lak dih. Tikah Min Aung Hlaing cu vava tum zei tuah awk thei ti lo. To ai kua dih Taluk ah kal ṭhan ko cu. Taluk kal ṭhan te Taluk an lung va tluat hna i Taluk nih la cang seh a ti hna i dih ko. Myopai Nginawng pawl zong za cang seh a ti hna i a dih daihnak a tuahter hna. Lashu zong pe ṭhan hau tiah pek ṭhan dih ko. AA zong khi an hriamnam an lak biknak cu an an hriamnam pawl backup tuahtu hna cu wah an si ko cu. Wah cu Taluk nih control mi hna an si. Khi nih an phih hna si cu a dih bak. Cucaah cun kan dothlennak hi Taluk a biapi taktak mi khi si. America e cu e ba nia kan Asian e kan ti European Union e kan ti a ngah lo tiin an interest taktak lo kan ram kha kan ram in benefit zeihmanh an ngah dingmi a um lo. Kan international border bak a simi Taluk India a biapi bik khan si ko mah mah pahnih kha. Cucaah cun Indi Taluk nih atu tiah a kalpi ning a si ahcun Min Aung Hlaing nih teinak a hmuh tamada a ṭuan lai. Daihnak a kan auh lai, a kan vaivuanh dih lai, ani cu tuai khuai. An lung i rual hna hlah seh ti kha khatlei ah muthai a kan pek cun khatlei ah sadah nan theih dihmi si 94 ah KIA ceasefire tuahpi hna KNU mah nih palaw ṭhuat ko cu miopai ah daihnak tuahpi hna ka le ka ai ti bantuk kha a kalpi pengmi si kha Kawl ralkap nih cun atu zong kha bantuk khan kan cang ṭhan te ko lai ai timhmi khi vanlawng in a ṭhuat ṭih hna seh kan ti vanlawng in heh a kan cheih kan phomh ralkap thazaang in khatlei ah political lei in khan election a tuah ka tuah khawh a ti international ah legitimacy ngah duh dotlami ka si ko mipi nih thimmi ka si nizan nai Mandalay a kalnak ah khan nan theih dih ko lai news a a lang ko kha mipi nih ṭha tein nan vote mi cu kan cohlan ko hna ti si atu i mipi nih lungtling tein nan vote mi si i kan kan lungtling dih hi zong hi vawlei pumpi nih an cohlan ning si ko ti an chim cang ko cu atu tein Free khi mipi nih nan duhmi yuekopuai party sung democracy yuekopuai an duh i kan tuahpiak hna an vote an vote mi a tlingmi cu kanmah hi kan si kan cohlang u ti kha si ko lai nate Asian nih a cohlang lai lo nizan nai zong ah Philippines an chim cang ko kha mu Malaysia zong nih a cohlang lo an chim cang Sihmanhsehlaw khakha an kher ti lo Kawl ralkap nih a hnu le Taluk nih a diang hmuh ṭhan hna tikah cun zei zeipi kha an rel lo. I kan Kawlram politics Taluk kha biapi taktak. Taluk nih ṭhut ṭhut le diang a kan tuahter khawh dihmi kan si. Kan zapi tein Asian pawl khi cu mu Japan le Korea pawl khi cu takan dah lam hla deuh an va si te. Hi kan si tikah atu cu Amah nih tamada a ṭuan lai i tu February thla silo cun March thla ah hluttaw auh lai. Cu ahcun an i thim lai. Cu ahcun next step zeitindah ka kalpi lai timi pawl an i ceih lai i zapi nih ruah deuhmi cu daihnak NCA NCA bantuk kha ngingchian a kan hlan ṭhan hna lai. Mah ah khan kan thi a vaivuan dih sual lai ti kha phan um taktakmi si. Kei zong ka phang bak mah zawn te cu. Cucaah cun kha bantuk a tuah hlan ah khan a tuah khawh hlan ah kan tei bak a hau Min Aung Hlaing hi. Kannih Laimi Chinmi kan ca hrimhrim ahcun kan tei lo cun ṭihnung tuk. Atu palet uak hi kan sung thai khomi si. Kan tei lo si cun. AA nin lak cang cu mu. Tha ten Thumin Nai zong nih a chim AA kan ram si ti a thlauh tha kan nei dih an ti. Yakhai nih an bochan bikmi an au an an hruaitu pa Dr. Emau zong nih a chim. Amah i ṭha kan nei Yakhain cu Paletwa cu Yakhain ta si an ti. Thun Men Nai nih cun a chim lengmang kha a fim zek tuk tikah hi cu raltuknak ca dingah kanmah Yakhain ram i sitmian na pin kan luhnak hnga ding caah ni ah kan laknak kan lak chungnak si a biapi tuk Paletwa he kan caah cun raltuknak ah ti kha a chim lengmang. Sihmanhsehlaw duhsah tein a vun kal tikah cun an a langmi cu Tamai a ṭhoṭha he kan nei ko kan ram si. Arakhine Hill Tract tangah a rak ummi si Paletwa cu an ti an kalpi. Kha a ngah lo lih si. Anmah lei nih tamai ṭhoṭha kan i neih ven timi kha maw. I Yakhain cu kan theih dihmi si. Tamai cawngmi nih cun theih dihmi si, ca relmi nih cun. Anmah ten kingdom neimi an si, Mun te pawl, Yakhain te pawl, Kawl. Kannih Chin kan vanchia, kanmah tein siangpahrang kan rak nei lo. Sawbua ram ukbawi system lawng tiang lawng kha kan rak phan kho kan level kha. Kan miphunpi huap in hruaitu kan rak nei lo. Mah le pengtlang te cio in ram ukbawi system in a rak ukmi level tiang lawng kha kan phan kho. Cucaah cun atu CNA siseh, Chinland Council nih siseh, an kalpi pengmi nation building an timi khi mak khi si. Atu ceu ah kan thok bantuk khi si. A chan cu kan miphunpi huap in uktu kan rak nei lo. Rampi pakhat in kan rak dir kho lo. Mah le ukning system cio te Sobua system level lawng kan rak phak tikah kan nationalism kha a rak niam tuk. Tu Yakhain in cu siangpahrang an rak nei cang. I thongkhat 780 le kum li ah Kawl siangpahrang Pudo Phaya nih Yakhain cu a tuk hna a tei hna. Budo Phaya cu atu Kungbawng khet kan ti lai cu te. Kawl khi dynasty pathum an nei te. Uh, Kawl dynasty khi pathum si, Kungbawng khi adong adonghnak si. Mah cun Budo Phaya nih Khain khi 1784 a rak lak. A rak lak lio ah khin Paletwa ram khi a la chi lo ai tel lo. Yakhai ram lawng khi a lak. Paletwa khi ai tel lo mah lio ah Kawl siangpahrang nih a rak lak lio ah Yakhai khi mu. I Mirang le Kawl kha kan i tu pathuma English Myanmar sit Kawl kut tangah an um Yakhain cu. Kawl kut tangah an um i Mirang le Kawl ral an thawh tikah Mirang nih an tei hna pathuma English sit timi kha i 1820 1824 26 cu ahcun Kawl kha an sung. Pathama ka ba pathama England Myanmar sit ah khan Kawl khan sung i ma ahcun nan theih dih ko lai yan te pusa cheu timi aa thoknak kha a rak lar tuk kha mu tamai ah sa khan Kawl nih khin Yakhain le Taningtari khi Mirang kut a pek. Mirang kut a pek i cu ahcun Paletwa kha ai tel ṭhiamṭhiam lo. Yakhai ram a si ahcun Kawl siangpahrang nih a tuk lio ah khan a lak chih ding si. A la chih lo. Yak Kawl kha Mirang nih an tei ṭhan hna tikah Yakhain state chung zong ah Mirang nih an chia hna lo. Mah caah Paletwa khi Yakhain ram a si hrimhrim lo timi khi tamai a thoh khi tamai a thoh tha hrimhrim fiang tein a ummi khi si. Cucaah cu ka hei chim duhmi cu atu ah Paletwa cu an tuk tikah anmah kut tang ah um. I hriamnam in kan tei kan tei kho hna lo nihin ni tiang ah a fiang. I Min Aung Hlaing hi kan tei lo sual si cun kha ti ning in khan Yakhai nih an kalpi lai i Ngingchia ye Min Aung Hlaing nih a offer sual hna si cun AA nih an chim hnga dingmi a fiang tukmi cu Pupai Au Cheu Paing Khuin an hal lai. Confederation an rak aupi cangmi si. A rak khah lai sin an timi ah khan Confederation an aupi cangmi si an nih cu. Kanmah tein ram a neimi, kanmah tein ai ukmi siangpahrang neimi kan rak si timi kha an kalpi pengmi si. Cucaah Min Aung Hlaing nih a kan tei si cun ceasefire AA he ceasefire a sawm hna i AA nih an lungtlin si cun an lungtlinpi lai zong kha zum um ngai. A chan cu Taluk nih Min Aung Hlaing a dirkamh cang tikah AA caah khan an an zor cang. A backup tu an nei ti lo. Wa nih a backup kho ti hna lo. TNLA nih MNDA nih a backup kho ti hna lo. Tikah anmah lawng an tang. Cutik cun a offer hna lai i Min Aung Hlaing nih an lak hlan cun AA nih an hal ve dingmi cu upai au cheu pain khun atu wa bantuk hi kan pe u an ti khawhmi hna si. Cu ti an ti hna cun Paletwa kha lulun an telh hrimhrim anmah ram ah. Kan tei hna bal ti a si cun mipi duhthimnak in referendum kan tuah kan, kan tuah ko lai. Paletwa nih Yakhain tang um an duh an duh nemam lo. Ka chim duhmi cu kan sung sual si ahcun Paletwa ram zong khi kan sung kho dih. Ral kan sungh pinah kan ram tiang kan sung kho dih mi dirhmun kan phan atu kan dirhmun ah hin. Cu kan tei bak a hau. I kan tei khawhnak ding ahcun kan lung ai rual a hau. Kan i hman thiam a hau kanmah le kanmah kha. A biapi bikmi si cun kan chawva zong kan pek deuh a hau, kan i hnek deuh a hau. 2026 hrim in cun kan ram politic le kan ram umtu ning cu ai thleng hrimhrim zeimawzat cu a fiang bak hi cu. A piang le cu um hrimhrim hriamnam thazaang zong in siseh, nanga ye ya zong si sit ye ya zong siseh, a piang le zeimawzat ca um hrimhrim lai. Hi karlak chung hi kan mipi kan i hnek a hau. Kan tha cu ba tuk ko. Sihmanhsehlaw teinak kan duh, zalonnak kan duh sin kan i hnek bak kha a hau. Hi kan kawl politic a umtu ning cu ma ti cun keimah ai ka cuanh khawh tawk cu ma cu si selaw. Siseh Kan tei lo belte ahcun ṭih kan nung tuk timi te kha ka vun chim duhmi si. Ka lawm. Henry tampi. Se huze he tuzan na chimmi he cauk library chungah vun ṭhut deh nazi pahnih pathum chung rel tluk bak si rak ṭha tuk hna tamai hrim na rak thei tuk. Eh, atu cu update ding pakhat te um e farfar kha rak update te ka ti na ten ka hin ngai mani ka rak up chin lo update chin lo lo lai. Pu Sulik Thang he ani he a tlanval lio ten miding mifel anu chimh ngai taktak mi si. Anu nih kha fung Suibik nangmah tuk nak rak put ti zong a fung tha ten khiak anu sinah fung pu bak mi si mah he fel tak mi si. A luan cia caan zong nih he phaisa thawh zungzal mi si tuzan caan zong ah ah lawng kiar ngaingai cu ṭha lo tiah Pu Ngun San Aung bulhnak ca khan Pu Ngun San Aung a kan kaltak mi caah 50 na rak kan pekmi kan hmuh timi kha na sinah lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei timi kha chim ka vun duh e. Atu cu ka hin puze lei sinah kan vun kal ṭhan colh ko lai biachim ding khan 2025 ah dothlennak caah phaisa chuak lut hi zeidah lo timi khan na chim cang e. 2026 zong cu ral tuk khi peh ṭhan a hauh lai caah mipi sinah fundraising a hau e. Cucaah zeiti pungsan in le zeitindah na lung chung i ummi sawm na duh ning hna na vun chimnak caan si lai a dih nangmah na dih khan Pu Kep nih mah kong kha vun peh ve ṭhan te lai kan i lawm khah. Siseh na pahnih in. Hello te Henry ka lawm ṭhan. Tuzaan cu keimah deuh ka si. Dang a chim ding an um ve lo tikah te. Zong vun chim chap ka duhmi cu atu na vun chimmi kha si na vun kan na vun halmi kha. 2026 cu kum thok kan phan cang. Hakha CDF zong hi timhtuahnak cu kan nei. Fiang te chim ko lo cun kan tlangtar zong khan second Mission David round two second round ti kha kan president hrim nih tar ko u ti. Mah belte cu kan mipi nih kan theih awk ding cu nikum December ni 26 Rungtlang kan nam ah Hakha CDF kha nan kan mawhchiat. Hakha CDF lawng nih ziah nan nam ti bantuk Chinland Council zong nan theih hna tar hna lo ti bantuk CNA zong nan sawm hna lo ti bantuk phun phun khan soiselnak kan tong. Thangchiatnak kan tong. A hmaanmi si nan chimmi kha nan lungfah nan ngaihchiatmi kha nan mawh lo. Chan cu kan nau le kan ralkap nunnak pemi tampi an um tikah kan lungkuai cio dih, kan ngaihchia cio dih. Sihmanhsehlaw nunnak cu Pathian kut a ummi si. Kan ralkap pakhat nih a ka timi a ka chimhmi ka philh khawh lomi te cu zeidah si ti ahcun a min hi Peter kan ti. Eh, kanmah CDF Hakha Brigade B4 i C5 kan ralkap si. Fawinak chim ahcun nikum kum hmasa Hakha thonginn bauh lio i a bauhpitu hna kha si. I minung 62 bak a chuahpi khawh hna Hakha thonginn in. Meithal zun 20 leng an lak khawh mah lio ah khan. A main pi a tuahpiaktu hna cu kanmah CDF Hakha C5 Dr. Sang kan ralkap si. I a liang an kah i bauh dihlak in an ṭhuat. A thi ding khin ai ruatmi si. A ka chimhmi te cu pakhat zei a ka ti thihnak timi hi cu Pathian kut ah um a ti. Ka thi lei te kaa ruat ti bakin a hma a fak tuk. An khi hmuah chin an kahmi si tikah a fak taktak. Asinain te khua a ruahmi, khua ka ruahmi cu ti thihnak timi cu Pathian kut a ummi si, Pathian ta si. Nihin ni ah Pathian nih na thi a cu rih lo a ka ti. Ka hma a fak tuk nain te nihin ni ah ka thi lo ka dam a ti. CDF ralkap a ṭuan kho ṭhan. Pathian nih nunnak cu Pathian kut a ummi si caah CDF Hakha rianṭuan duh loin CNA rianṭuan duh loin tli ling zaam ning law lungkai tekep te kai chuih sual zongah motor accident nak zongin ka thi kho ti ka phaknak paoh ah Malaysia a tli kho ding ka si ve ko ti te va tli ning law ka thi caan Pathian nih phak ahcun ka thi thotho lai ti. CN, CDF Hakha ka um ruangah kuan nih fak tun a ka khen i ka thih caan Pathian nih a cu rih lo a ti caah ka thi lo ti. Ka dam te. Ka thih caan a phak cu khuazei ram ka phak paoh ah ka thi lai i kai kham kho lo nunnak cu Pathian nih neihmi si caah sullam nei tein thi tu kha kai thim deuh te ka duh deuh bak te. A lungput ka upat taktak. Ngakchia te si mino te si rih. Ka uar tuk. I kei zong nih ka timi cu Mi kong chim zong hi a duh lem lo. Hi bantuk kong hi amah kha khi low profile in a nungmi si. Teinak kan hmuh tikah cun video bak kan zeih lai ka timi si. A phu bakmi si. An rianṭuan ning, an rak i timh ning le Hakha thong an bauh ning, khi tluk thong in a cawngtu an tam ning, vanpang an ah ning, a mak tukmi khi si, chim awk a ṭha lo. Cu teinak kan hmuh tikah cun nikhat khat cun video bak kan zeih te lai, ṭha tein kan chuah dih te lai ka timi si. Ka chim duhmi cu kha bantukin nunnak kha Pathian kut ah ummi si caah kan hnu le ruah ngaihchiatnak tampi kan tong. Tu zong kan nau kawi awng nih kan thi tak. Sihmanhsehlaw minung nih kan ti khawhmi um lo. I atu cu kan president nih fiang tein kan hnulei zong ah chim cang. Mission David second round cu kan kalpi ko lai ti kha chim. Zeiti pungsan dah kan kalpi lai chim awk a ṭha lo. Sihmanhsehlaw MO, MOU, MOD nih tangah a chuahpi lai. Zeitindah an kan ceihpi te lai kan thei lo. MOD ahcun CDF phu 18, CNA an i tel dih. Mah nih cu zeitindah an kan ceihpi te lai. I anmah biakhiah ning in cu kan kal lai. Hakha CDF nih nanmah nawl in nan duh paoh in nan kal eh nan timi kha a um lo tiin a um lo. Cun hi kong te ah tlawmpal chim chih ka duhmi cu tu Cuba tawn hna kha mipi tampi nih ca nan rel ko lai. Che Guevara tuanbia kha a relmi tampi nan um lai. Che Guevara cu Argentina mi bak si. Argentina mi si kho chungkhar in a chuakmi si bawi si i Cuba ah a ram si lomi Cuba tawn hna i a va tuah. A mak ngaimi si mah kong hi. Kei zong ka, ka, ka no lio tein ka rak uar tuk i ka rak rel lengmang ve mi ca a si. Ka hei chim duhmi cu Che Guevara zong cu misi kho fa, minung kho fa si, sibawi si fawn. Argentina si a hawi pakhat he Central America kha bai tin an tlawn dih tikah an tlawn dih tikah Mexico an phan. Mexico an phak lio ah hin a lung ah chuakmi cu an tlawnnak Central America pawl vialte Biden tlawn te minung nunning a hmuh tikah sifak an rak sifah ning an ram in natural resource tam tuk a chuak ko sihmanhsehlaw mipi an sifah ning a hmuh tikah khua a ruat hihi zei ruang dah si hnga timi a ruah tikah cu lio ah cun Castro te unau he Castro le Roy he Castro an unau in Cuba tawn hai tuah aa thokmi Castro te unau he an i tong Mexico ah. An i ton tik cun an i ceih tikah an lungtling i Cuba ṭualhai tuah ding an i tim. An i timi minung 82 ma si kha 84 dan si ti kha. Mexico in sathlen an rak chuak i Cuba an rak phan. Cuba an phak tikah an ei dih hnga dingmi an hriamnam vialte an i put i an i timh bikmi number one an i timh bikmi cu ralkap Cuba ralkap hmunhma lak bak an i timhmi si. Cucu kan lak lai i cu hriamnam in cun dothlennak kan tuah lai ti kha an fat an target si. A chan cu anmah nih meithal an ser kho lo. Mah lio Cuba cozah cu dictator an si. Batuta America nih support mi hna an si. Cuba cu mah lio ah Havana te hna cu American mirum pawl nih a pa nan phinak kha sinu an ve nak khi a rak si. American cozah bak nih a backup mi hna an si. Hriamnam ṭhaṭha neimi. Cucu an rak phak tikah Cuba ramri an rak luh tikah Cianṭaw an phan. Vanlawng nih a thuat ciammam hna i bom he cunglei he tanglei he an cheih hna i an tlau dih minung 12 lawng an tang. Mah cun Che Guevara le Roy te unau cu an tang. Tlang khi fingtlang khan an, an va phan. Cu 12 tein cun Cuba ṭawlhai kha an thok han i zeidah an canpi khawh ti cu teinak an hmuh bak. American cozah nih a rak bawmhmi hna Batuta cozah pi bak kha an tei khawh. Hi ka chim duhmi cu an target kha zeidah si? Hi ral kan tei khawhnak ding cu a biapi bikmi hmunhma kha number one an ngam peng. An hriamnam kha. Nizan nai zong ah kha, kha CDF nih plan an suaimi ah ai telmi cu mah kha si. Rungtlang pi khi kan hrampi si caah khuazei ah dah hriamnam an chiah, khuazei dah biuha an um, khuazei dah miohtet um, an theih dih. Minung an nei, ram, ralkap chungah minung an nei. An fiang dih cikcek hnu ah plan ṭha tein an suai dih cikcek hnu ah hihi kan ti khawh si cun hi kan lak si cun kan nunnak kan thap bak hi kan lak si cun Hakha khuachung ah khin ralkap nih hmun 40 hrawng an i an lak. Palek khi ralkap nak an tam deuh rih palek khi Hakha. Khi khi an lak khawh si cun Hakha khuachung i ralkap vialte Thantlang ralkap siseh palek vialte siseh ai surrender dih ding an si a fiang tuk ma kha. Cun mipi inn lo rawk lo tein khuachung him tein a si kho hnga dik bikmi lam an i thim i an kawl bakmi si ma kha fiang te chim ahcun maw a luan cang caah ka hi chim ko lai zeimawzat an chim cang ko caah atu i mipi nih kan chim kan zai mi bantuk va i sawm dih hna seh a bupi khin va lut hna seh law Hakha ralkap tete an umnak khi hmun 40 leng an um ti si tikah khi pawl pakhat hnu pakhat lut hna seh khuami kha vanlawng a cung khi a kan hloh ti la cu nak chan cun a hmunhma pi a mioh kan ti khawh si cun a mioh kan luat lai vanlawng lawng tang lai kan nunnak hi kan risk ngam maw risk ngam bak an ti an i risk bak mi si ma kha taktak ti cun soisel lo in hero pek ding an si a lepiu bak ding an si Khatluk a ngamhmi kha pasal bak an si. Zapi nih ngamh dingmi thil a si bak lo. Rungtlang cu kan theihmi si kan ngakchiat tein kan tlonlennak si Hakha fa ka si caah tlang kan kainak kan i nuamhnak va kan pelnak tuaihmawng kan khawnnak a thlang ah khin kan nih hna cu mengli thlang ah khin lo kan rak tuah alu khi rungtlang khi zerh fatin kan rak kaimi si a chuk le cho khi kan rak theih tuk ve ka hi chim duhmi cu maw zeitluk in dah a kau a kau taktak rungtlang a fing khi cu Khi ah khin TV tai lei an um, khatlei ah a lai ah a mioṭet pawl an um, a tang ah hni cheucheu pawl an um. Hni cheucheu le khatlei an nam khawh a lai zawn te khi zeimawzat te khi 90 le chim an 95 cu kan lak khawh ti awk si. A tangmi te ruang ah khin kan cat sualmi te um. Mah ruang khan kan phunzai dih. Ka hei chim duhmi cu zeidah kan tuah khawh? Atu ah Cuba kong ka chimmi cu ka chim hnawhchanmi cu zeidah an ka tim? Hi ralhrang Cuba Institute hriamnam thlattuk a ṭhami vanlawng he cunglei he tanglei he bom a kan ṭhua khomi pawl hi kan teinak hnga ding ahcun a hriamnam chiahnak khan number one kan nam hau kan lak hau timi kha an i target pengmi si. Peucia sanidin ralkap thazaang nih ca tawng tawng an nei. Ka su te phuai Che Guevara te cu minung 12 lawng an tang. I an vun i sersiam ṭhan i piocia sinit an luhpi. Guerrilla warfare timi kha kan theih dihmi si. Piocia sinit an luhpi i Minung an vun i sersiam ṭhan i minung 300 nih dawkaw minung 12,000 an tei hna ti si cu. Ralkap ṭawlhai tuahmi 300 nih Che Guevara nih sawm a hruai hna i Basjuta ralkap 12,000 bak an tei hna. Cu ahcun Che Guevara zong cu Cian Khin Ṭaih puai ahcun zeidah a ton ti ahcun vanlawng nih cunglei a ṭhuat tuk hna tikah minung tam tuk an thi. An ralkap pawl. A tli i zeidah kaa lak lai ti kha ai ruat. Amah cu doctor si. First aid kit bawm kai lak si cun mizaw pakhat pahnih lawng ka damh khawh hna lai ti. Asinain meithal kaa lak si cun minung nunnak tampi ka khamh khawh lai ti. A sibawi sinak bak kha mah ni thawk in cun a kal tak i meithal aa lak i ṭawl hai tuah a thih tiang Bolivia va thi kha maw hei chim duhmi cu Hakha si i tei kan duh a si cun kan tuah bak a hau kan i pek ve kha hau kan ngamh ve kha hau cucu Hakha CDF nih an kalpi mi si caah Thazaang chuah khawh i zuam hna usih. Bawmh khawh i zuam ko hna usih. Kan mipi ca hi a si khawh chung in zeitluk in dah a him lai timi kha ha an i timh dih tikah an mission an i timhmi mipi hnahnawhnak a chuak sual lai ti an ngolmi tam tuk. Mipi hnahnawhnak tlaihkhihnak mipi inn lo rawk sual lai ti ruangah plan suai cia dihmi an cancel ṭhanmi a um lengmang. Cutikah a lengmi nih khan a caan cu rih lo. Hakha nan ka kan ṭhuat dih lai ti kha si. Ṭhuat lo nak ding khan he tiah lam an khang peng. Ya cun kan tei kan duh cun kan tuk hau cu. Hakha ralkap nih khin let an hneuh le kha kan i kan i tu huam ti hna lo ngol u sih an kan ti lai lo zeitik hmanh ah. Kan tei tei kan duh cun kan tuk bak a hau. Kan tuk si cun sunghnak cu zeimawzat kan in ve hau. Thihnak zong kan in ve hau. Ngaihchiatnak zong kan in ve hau. Zalonnak cu a lak in a ra bak lo. Zeihmanh a free in tuchan ah um ti lo. Cucaah cun mipi zong kan thinlung ah kha bantuk hmuh thiam lonak kha um ti hlah seh. Kan ralbawi te zong CDF Hakha Central Council kan hruaitu te zong mifim cathiam lawng te si kho kho an si ralkap lei zong strategy tha te a suai kho dih an si. Ramchung lei ah pehtlaihnak tha te a dei a nei dih mi an si. Tu zong a herh ning paoh in MOD tang in a kal mi an si. Cucaah cun zeitindah an kan kalpi lai timi kha ahohmanh nih kan thei rih lo. Kan chawva chuah ko hna usih, kan chawva pe ko hna usih. Cun pengtlang pawl zong nawl kan vun in duhmi hna cu tunai ka chim lengmang kha USA Zokhua Area Organization ramleng ah khuahlei nga kan um. Tukum Hakha CDF Central Council caah zeizat dah kan thawh lai timi kha atu a ra laimi January ni 31 khi NA lei sport team committee kha EC meeting kan nei lai. Mah ahcun fiang tein kan ceih dih ding si. Zeimawzat cu kan ceih cangmi um nain tein OB pawl nih EC nawlngeihnak kha a sang bik si caah EC nih biakhiahnak a tuah lai i mah hnu ah khan kha khuakhat ah zeizat cio dah minung pakhat nih chungkhar khat nih zeizat dah timi kha fiang tein thawng kan i thenh dih hna lai. Mi e peng USA mi e fellowship zong nan lung kan saupiak ko u. Khuakul le khuakhat America nan um. Cun Hakha sang chung pawl zong sangruk nan um. Zeizat dah 2026 Hakha CDF caah chungkhar khat nih zeizat dah kan thawh lai? A khuan ta zeizat dah kan thawh lai? A pengtlang in zeizat dah kan thawh lai timi vialte kha ṭha tein a ra laimi January ni 31 ah NA lei nawlngeihnak a sang bik EC meeting nih bia khiah lai i mah dih in cun a ren khawh chung in thawng kan kan thenh hna lai, ca kan kan kuat dih hna lai. Cun Khrihfabu lei zong a luan ciami nan kan bawmhmi cung kan i lawm tuk hringhran. A tang rihmi zong ah bawmhnak kan kan hal ko hna lai, ca kan kan pek ko hna lai. I ruah zia ka kan thiam kha mu. Atu ah CDF Hakha nih Khrihfabu nih bawmhnak nan kan pekmi nan i telmi hi ral ca kan hmang bak lo. Monthly budget le herhpang zawtfah atu kan mizaw tampi an um. Hakha ah piah awk an ṭha lo. Khi Mizoram Aizawl te hna kalpi an hau. Phem Victoria te hna kalpi an hau. A kal a kumnak khi phaisa dihnak hi a tam tuk. Cun Hakha CDF monthly kan budget ah hin ralkap pakhat ah thong nga lawng kan i chuah kho ni khat ah. Hakha CDF cu kan tam bantukin. Hei tuak ulaw nikhat ah ralkap pakhat a nunnak ca ding ah thong nga si Kawlram phaisa. Thong nga cu US dollar fangkhat le pia nga ma si lai. Fangkhat le pia hrawng te. Ti khi si. America hin hei tuak ulaw fangkhat le nikhat ah hin fangkhat le bia kha cu kan hman tuk cu ho paoh nih maw zaangfak te khin si kan ralkap pawl. Cucaah cun kanmah khi i siter hna hmanh usih, kan fale khi i siter hna hmanh usih, kan unau khi i siter hna hmanh usih, kan pek sian tuk ko lai. Cucaah cun zaangfah tein Hakha peng chung ummi CDF Central Council i control area tang i ummi inn tung a derhmi paoh tukum 26 cu tei kan rel piak deuh ko u. Rak kan zuam piak deuh ko u. Zaangfah kan i nawl hna. I a herh si cun a herh ning zong in action lak zong a ra kho min te si phundang ah ruat lai ci u. A chan cu nunnak pek in ral tu lio mi kan si caah a zeiti phun in dah tu North America kan theih dih ko tax nan pek dih inn inn lo tax motor zong zei paoh thil kan cawk ah tax a um dih. Cu ve bantukin kannih zong kan tax pek an kan pek kan tax pek can ai ah Hakha CDF control area chung inn lo na neih si cun kum khat ah zanga zaruk thongkhat va kan thawh piak ve ko a tam bak lo. Nan i ngaichih fawn lai lo. Pek lo tu ah khan kan i ngaichih sual lai. A caan nih a kan liam tak sual lai. Mah te kha kanmah CDF Hakha Central Council chung i a ummi kan mipi a ruah zia vun kan thiam piak u. Cun Khrihfabu lei zaangfah te nawl kan vun in duhmi hna cu kannih kan miphun ca cun Khrihfabu hi a biapi bik bak si. Atu bawmhnak vialte kan hmuhnak a tam bik a ratnak cu Khrihfabu bak si ko. Kanmah zong hi kan Khrihfabu hi minung zan hi man kan tling lo. CNA caah CNF caah kan cheukhat cheukhat kan pek bak ko. Kan Khrihfabu nih 10% tling tein a pek. Kum fatin cheukhat cheukhat maw kan cheukhat cheukhat i cheukhat bak kha pek bak ve. CNF caah kan miphun pi ralkap an si tiah ka hei chim duhmi cu Khrihfabu cio zong kan zawn kan ruat kha mu. Phundang ah hmuh loin pengtlang sawsawh cu bawmh an tlak lo cu kha pa nya ti hmuh loin khan zaangfah kan i nawl hna. Kan i Laimi ca cun Khrihfabu a biapi taktakmi kan si. Zeticun miphun pakhat in Pathian nih a kan ser ve, ram pakhat a kan pek ve. Asinain tein kannih kan miphun nih nawlngeihnak kan neihmi a um lo. Kan biaknak pin cun zeihmanh nawl kan neihnak a um lo. Cu ruangah si nihin tiang dothlennak kan tuahmi zong hi self determination timi pupan pia than pain khun mah kong ah mah te nih khuakhan lairel khawhnak nawl neih kan duh ruangah do kan thlenmi si hi vialte nunnak kan pekmi zong hi si. Cucu kan hi Laimi nih kan nei kho lo. Kan neih khawhmi te cu kan biaknak lawng si. Miphun pakhat nih hin zalong tein ram pakhat a neimi miphun pakhat nih zalong tein a dir khawhnak le a miphun a feh khawhnak ding ahcun a biapi tukmi institution pathum um an ti. Ka chim lengmang mi si. Khrihfabu sin kan tlawnnak zong ka chim pengmi si. Pakhatnak cu political institution an ti. Pahnihnak ahcun social institution an ti. Pathumnak ahcun religious institution an ti. Cu institution pathum cu fek te hmunkhat ah a dir ti lawng ah hin miphun pakhat a him ti si, ram pakhat zong a him ti si. Cu kan nih nih political institutions na kan nei maw? Zoh ta hna hmanh usih. Tawi tein chim khawh kaa zuam lai. Political institution timi ahcun phun thum in um. Pakhatnak ah executive timi cozah um. A pahnihnak ah legislative timi hluttaw US ahcun atu Senate kan ti lai cu mu. Cun a pathumnak ah judiciary timi taya si kha pathum fonh kha judiciary. Mah pathum fonh kha political institution si an ti. Cucu kan miphun nih kan nei kho maw? Kan ram ah kan nei kho lo. Cozah kanmah te nih cozah kan ser kho lo. Hluttaw kanmah te nih kan ser kho fawn lo. Hluttaw okatha cunglei nih thimpiak peng. Tia siyin zongah kanmah te nih kan bia kan bia kan i ceih kho lo. Cunglei nih kan ceihpiak peng. A pahnihnak ah social. Kan nunphung, social cu nunphung kan ca kan holh a si. Ni ni Laimi nih kan ram ah duh paoh in kan ca le kan holh kan nunphung kan cawng kho lo. Restrict a um peng, kan tatchet a um peng. A chan cu kan miphun kha dolh a kan tim, hloh a kan tim, a hlan tein tuanbia zoh ah nan theih dihmi si. A pathumnak religious institution ti ta kan biaknak. Kan biaknak te cu kanmah nih khuakhan lairel khawhnak nawl kan nei. Kan duh ning in biaknak kha biakinn kha kan sa kho lo, license a kan pe lo. Sihmanhsehlaw kan biaknak i hruai ning te kha kanmah te nih kan i sersiam kho. Cucu a sang bikmi Khrihfabu nih a sang bikmi a ngeihmi constitution, upadi, bylaw mah te nih ser khawh si. Kan duhmi pastor kan i lak khawh. Kan duhmi Khrihfa upa kan thim khawh hna, kan duhmi nubu upa, mino upa kan thim khawh dih hna. Kan duh ning in budget kan suai khawh. Hi ka chim duhmi cu kan miphun pakhat, kan miphun nih miphun pakhat fek te a nun khawhnak ding caah a biapi bikmi thil pathum ah kannih nih cu kan biaknak te lawng hi kan neih. Cu kan biaknak cu zeitindah kan kalpi lai kan miphun caah timi kha a biapi taktak. Israel tuanbia kan theih dih ko biakam hlun ah an miphun le an biaknak ai ṭhen kho lo. Pathian le an miphun ai ṭhen kho lo. Cu ve bantukin kannih zong hi Pathian nih a kan thim vemi miphun kan si tikah kan biaknak le kan miphun sinak ai ṭhen kho lo. Hihi biaknak lei hruaitu te zong nih kan si ah pastor te zong nih kan ruahpiak deuh u ti zaangfah nawl zong kan duh hna. Biaknak lei nih kanmah kong ah kanmah te nih khuakhan lairel khawhnak nawl kan neihmi cu kan biaknak lawng te lawng a si cang caah kan biaknak hi zeitindah kan kalpi lai? Kan miphun i sersiamnak dingah kan miphun nih zalonnak kan neih khawhnak ding caah kan miphun nih luatnak kan hmuh khawhnak ding caah hi kan biaknak kha zeitindah kan kalpi ve lai timi a biapi tuk. Cucaah cun khua fak deuh kan ruat piak u. Kan dothlennak hi a cheukhat cheukhat cu dothlennak ca pek ding si lo cu kha ban rak kan ti piak bak hlah u. An i hal peng hna lai lo. CNA zong nih an sia, CNF zong nih an sia, CDF zong nih an sia. An i hal peng hna lai lo. Teinak kan hmu cu a dih ko lai. Teinak kan hmuh hlan te chung lawng kha si. Kan hnek piak ko u. Lungsau piak khawh kan zuam ko u. Kanmah te nih kanmah tein khuakhan lairel khawhnak nawl kan neih khawhnak hnga ding caah atu Chinland Council zong cu kan sermi si. Kan pale nih hruainak in. Hi cozah zong an ser cang. Cozah tangah hmunkhat te ah tu ah Ministry of Defense a kal cang. Ralkap zong an um cang. Khakha kan lung ai rual cang. Step pakhat cu kan kal kan awng min cang te ko usih. Zeitindah rian kan ṭuan lai ti te tu kha tang cangmi si. A duh ti lo, sau a duh ti lo. Cucaah cun biaknak lei kan hruaitu te zong nih zaangfah tein bawmhnak kan i halmi hna, kan dirpi u kan i timi hna hi lungsau te kan ruahpiak hram ko u. Kannih cu biaknak lawng ah aa fun kho bikmi kan si. Kan peng kan tlang kan holh a tam tuk, kan miphun tengnge a tam tuk tikah biaknak lawng ah kan funtomtu bik si. Cucaah cun kan biaknak te hi zeitindah kan kalpi lai timi a hman dan kan thiam kha hau. Zei paoh i hman dan thiam hau ti ka chim lengmang mi kha si. Kan biaknak zong kan hman thiam cun Pathian thlua kan chuah ko lai. A kan chuah chin lai hi nak a let in. Zeiruang ti cun amah nih a thim ve mi miphun kan si. Pathian rian timi zong hi Pathian ca direct in rian ṭuan khawh rian ṭuan awk um lo. Pathian cu zeizong vialte kan sertu si, minung a kan sertu zong si, van le vawlei sertu zong si. A caah rian ṭuan piak ding pakhat hmanh a nei lo. Pathian rian kan timi cu minung le minung, amah muisam keng in minung le minung kan karlak ah dawtnak, zawnruahnak, zalonnak, theihthiamnak, i hmuhthiamnak kan neih khawhnak hnga ding caah rian kan ṭuanmi tu khi Pathian rian cu si ko. Amah sinin kan tlau lo nak hnga ding caah atu Pathian rian kan timi khi ahohmanh direct in Pathian caah ṭuan khomi kan um lo. Minung le minung caah kan i ṭuanpiakmi tu kha Pathian mithmai zoh tein Pathian duhning tein minung le minung ca i rian kan i ṭuanpiakmi tu kha Pathian rian cu si ko. Cucaah cun biaknak lei kan hruaitu te zong khua fak deuh in tukum cu vun kan ruahpiak ko. Kan ram ah zeimawzat a piawng le cu a um hrimhrim lai tiah zumhnak kan ngei cio. Mah ca cun khua fak deuh in kan ruahpiak ko. Pengtlang lei, khua lei, sang lei hruaitu vialte nan si zongah kan mipi zong ramchung ramleng biaknak lei siseh, vawlei lei siseh, khua fak pin ruat ko hna usih. Pathian nih a kan pekmi kan i ram te khi lawng khi Lai miphun nih Chin miphun nih kan neihmi si. Vawleicung hmun dang ah Chin miphun nih ram kan nei ti lo. America zalonnak ram ah kan va kan ti, Canada, Europe kan ti, Australia kan ti, kan i nuam tuk. Kan duhmi sa kan ei kho, kan duhmi motor kan i mong kho, inn ṭhaṭha kan um. Sa kan ram si lo. Chin miphun nih ram kan neihmi cu atu kan neihmi Chinland pakhat te lawng khi si. Khi Pathian nih a kan pekmi kan si. Kan nunnak a dih tiang, kan nunnak a dongh tiang, kan kilven ding le kan ṭhanchoter ding le kan zohkhenh ding kha Pathian nih ṭuanvo a kan pek ciomi kan si timi te kha donghnak bik ah vun chim ka duh. Tampi ka lawm. Henry hi pagani a lo cang. Siseh, kuze tuzan a chimmi vialte ka rak ngaih dih ko. Hin. Se tuzan caan nih hi ka zawn nih a rak kan ṭhutpi mi vialte nan cungah kan i lawm. Atu cu nichuah lei cun pahra le cheu si cang bantuk in hmaizarh ning an ah kan i tong ṭhan te hna lai timi kha ca kan vun in duh hna i Joseph kha Egypt ram ah an rak zuar i Egypt ram le Kanaan ram cu mah lio chan ah khan ke ni hra ni 11 karlak kal si. Atu i ramdang kan phan kan timi Europe, Australia, Malaysia, India, US timi hna hi Canada timi hi nazi 24 kal lawng si atu chan ah. E hei chim duhmi cu mah lio ah khan an nih an khuallam kha ni 11 kal si kan nih kan khuallam he nazi 24 cu ni hnih kal lawng si. E Kanaan ram ah khan mangṭam tlung ciammam meh zeiti tuah awk an thei lo e. Egypt ram va kal tikah khan hodah an hmuh tiah cun an rak zuar cangmi Joseph kha an hmuh zei an rak rel lo ti lomi pa te kha an hmun ah an thei ti lo. Sinain Joseph nih cun a u le an rat kha a zoh hna ti khan theih dih hna zapi tein pakhat hnu pakhat theih dih hna nan u le nih pakhat hmanh thei ti lo cun anih kha an zuarnak ram ah khan rak lian ngan tuk cang khi bawi minister rak ṭuan cang siangpahrang pa nih dawt tuk tikah Sinain a u a nau nih an rak zuarmi kha a fahsak lo a zoh hna tikhan a zaang an fak zeitindah hi hna hi ka bawmh hna lai ka pa kha nung ti hnga maw ah na um lo hnu khan nau pakhat ka um lo hnu ah nau pakhat ka ngei mah ka nau hi a zin bak si timi kha theih tikah khan a celh bak ti lo Joseph kha. Cucaah cun 2025 chung tiang hi kum nga chung bak phaisa kan thawh cang i ka lungdong timi kha ruat hlah. Dawtnak khan lungdonghnak a tel lo. Atu kan chim lengmang Kawl ralhrang te hna khi cu fial chom in tuah min si kan nih cu kan thisa nih an ṭuan mi si kan unau zin bak nih kan thisa khat nih an tuah mi a si bantuk khan tu atu 26 chung zong ah hin aho hmanh dai thlang lo tein kan kaltak ciami hna cungah Joseph nih a u a nau a na rak kan zuar ti lo na kha i phrung hlah a ṭih zong rak rih hlah nan rak zuar min naupa kha ka si makha na kan zuar bia si lo Pathian nih nanmah bawmtu dingah hmai a rak ka thlah chungtu khi ka si tiah a ti hna unau pawl kha hmuh hna tikah unau nih cun ṭih tuk cu siangpar minister pakhat si tikah cun an tuahsernak zong khan rak zoh tikah an ṭih bak an i phrung tuk sihmanhsehlaw rak ka nei deuh tu nan naupa ka si nan caah Pathian nih nanmah bawmtu a rak ka thlah chungmi ka si ti khan hna ngam dih ṭhan. Cucaah cun ramdang mi vialte kha Pathian nih atu kan ram harnak ingmi hna caah thlah chungmi bawm bawmchan te bawmchan tu ṭha si te dingah thlah chungmi kan si timi kha pumpak cio kan i ruah i kanmah le kan si khawh tawk a bawmchan khotu kan si cio nak hnga hika zawn hin a donghnak van in sawm hna i Pu Kip siseh Pu Ze siseh nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Tuzan caan ah rak kan ngaimi vialte Friday zan kan i tong ṭhan hna lai. Nan zapi te chun ṭha mong ṭha dih hna u tiang nin caan hna kan i lawm.